Jadi cubik udi adalah khas ciri kham Tenggamus, merupakan masakan kham Tenggamus. Jadi sejarah dicubik kan bahwa kam mayoritas Kota Agung kan kedik lao iwa ni lamon, kelapa ni lamon pinggir lao. Jadi satu ketika tiap manggang-manggang di laut di iwa, jadi wak seorang odi di ngecil kelapa batok di cakeh, nah cakeh odi kan bahasa lapang cubik. Begitu tanya ni iwa kan diceloko di pati kelapa udah. Jadi kiranya api suanya ni iwan udah belum cubik ni. Buat kata-kata cubik udah. Jadi cubik udah adalah cakeh. Kan disajikan sebagai tukang buat tamu, buat tamu-tamu itu ya tamu ja luar atau ja ipa-ipa atau tamu sehingga menghidangkan cubik dari iwa pati kelapa ini. Kan sejarah ditubaikan masalah jama kematian, sebab mati ini kan mak rencana temawan. Jadi jama-jama odi gulai apa ada nih, hijau gedang lah kan lamun gedang tuh baik gedang diohop dulu nih, kemudian digulai nikol kambing atau nikol manu, isau-isau nih dan capuko cuma gedang odi. Jadi setelah itu, kukuh itu kan dibagi ko ke masyarakat udi. Akhirnya masyarakat di kana ngenimi nuhun talam di hal kematian itu. Nah, tano kan lain nak di kematian kau untuk nayung-nayung segala macamnya harus digunakan kukuh itu tano. Ya cubik, indu ya di kukuh itu kan kiri kukuh itu kan awalnya kan disajikan menjamu jamu masih layak. Nah, kemudian tano di setiap nayu guai-guai lunik guai balak ya tetap di inoko tisani awak guai lunik guai balak guai tayu tetap disajikan. Nanum kidang matandan kumbang ma jadi siki. Nah, ada pun harapan nih yo lawan kham mayoritas pai kham si di Tenggamus lah yo kham harus di noko lestari ko pukuhin no termasuk cubik juga bila perlu yo di wah-luah juga kham kini pandai bahwa ciri khas kham Tenggamus adalah Kota Agung mayoritas nih kukuh cubik no.